the accused is then sentenced to life in prison. Ugwetywe ubomi entolongweni uNtokozo uZikhali ngokudlwengula umntwana oneminyaka eli-9 lokaZikhali wafunyaniswa engenatyala kwityala lokubulala uburhabo powo. We really sincerely hope that Santaco will now be mature, accept a reasonable proposal and end the strike in the interests of getting back to some normalcy in the city and province. Urhulumente waseNtshona Koloni uthi konke ngoku kusezandleni zeSantaco ukuba uqhankqalazo lufikelele esiphelweni. We are looking forward to give our all in the next coming games to get to the final and win in the final. Iyaqala ngomgqibelo itumente ye-MTN 8. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo andaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla bhotani mzontsundu. Ugwetywe ubomi entolongweni namhlanje uNtokozo uZikhali ngokudlwengula umntwana oneminyaka eli-9 inkundla kamantye eBinoni kwiMpumarandi ilichithile elinye ityala bejongene nalo lokubulala uburhabo powo owafunyanwa engenawo amanye amalungu omzimba. Intatheli yethu Zola Sholwana usenzelele ngxelo. Ugwetywe ubomi ethothoza entolongweni uNtokozo uZikhali ngokudlwengula intwazana eneminyaka esi-9. Having considered the foregoing, I conclude that there are no substantial and compelling circumstances justifying a departure from the prescribed minimum sentence of life imprisonment. Hence, the accused is then sentenced to life imprisonment. Uluntu lona lubuthelene ngaphandle kwenkundla kamantye eBinoni lunyanzelisa ubulungisa ngokuchithwa kwetyala lokubulala uburhabo owafunyanwa etyhuthulwe amalungu omzimba yaye engcwatyiwe. Injustice has been done, a lot of evidence has been gathered, but that evidence has gone down the drain because of shoddy work that has been presented by the IO here. So the police have failed us terribly. Ukanti utata kaburhabo powo owaxhwilwa wadlwengula ze wabulawa uthi ukugwetywa kwalomfo kumkhulule kancinci nakubeni lisaqhuba iphulo lokulwela ubulungisa bentombi yakhe. I'm quite excited exactly because now this is a rape that occurred to a child. Now for him to be given such a lengthy sentence, it deserves it so well. But now there should be more. There's going to be more that have to come from Buhabo side because it's not a fight we're going to let go. We're going to have to fight. Even if we get 4 life sentences, we're going to be satisfied that way. Ngelixa umama kaburhabo yena efuna umthetho udlale indima yawo afunyanwa umbulalo womntwana wakhe, utyhole amapolisa ngorhuqa unyawo kule nyewe. Who must fight for us? Then if you say Ntokozo is not guilty, then who is guilty? Is Buhabo guilty of doing all those horrendous, traumatic things to herself? No, they must really give us answers. Uluntu lwaseWardville lunethemba lokuba isigqibo senkundla siza kuba sisifundo kwabo babona abantwana njengezigculelo zolwaphulo-mthetho olunobundlobongela ze bangabanjwa. NdinguZola Sholwana weendaba zethu kuChannel 163 eBinoni kwiMpumarandi. Ubuqoshelisile ubungqina bakhe namhlanje uTumelo Madlala nowayengumhlobo kaSenzo Meyiwa kwinkundla ephakamileyo yasePitoli. uMadlala uxinwe ngemibuzo ngokwenzekayo ngomhla wokubulawa kukaMeyiwa. Abo babekho ngethuba lesi siganeko basame kwelithi uMeyiwa wadutyulwa ngethuba bengenelwa ngonqevu endlini. uMadlala uthi wava kamva ukuba uMeyiwa udutyulwe ndawoni. You told the spot that you did not see where the gunshot angibonana ukuthi yaphuma yaya ngakuphi umsindo nje engawuzwa njengoba ngisho nje even after incident angizange ngibone nala yashaya khona inhlamvu lo ngakubona lesi sikhondiswa maphoya ngibona late. Ukwabuzwa ukuba abo babesendlini bathatha ixesha elingakanani ukuleqisa uMeyiwa esibhedlele. How long did it take you to take the deceased after the shooting incident to the hospital? Kulokho ngangekho esimeni sokuthi ngabheka isikhathi sokuthi kuthatha isikhathi kangakanani because mangakhumbuza kahle bese sithi makuphuma isibhamu ngabaleka ngayikamereni bengakabona ukuthi uSenzo wasedubulekile. Inkundla ikwave inkcukacha zoxwebhu olufungelweyo ngokuphathelene nemeko uMeyiwa awayekuyo ngexesha efika esibhedlele. This witness says at arrival the victim was not breathing
had no pulse from the car. The people were fully dilated and not reaching the lights. Ijaji kwavakalise ukungaxoli ngomsebenzi wamapolisa. I'm surprised because this firearm exploded in a confined space. Common sense tells you that they should have taken all the troops of all the people who were there and then conduct the same tests from them. They didn't do that. Abakwenzanga lokho. Ityala liyaqhuba ngomso nengqina elitsha. Ayaqhuba amalungiselelo okubeka kwikhaya lokugqibela ubongeka buso nabantwana bakhe abathathu kwilali yaseTholeni ngaphandle kwaseGcuwa eMpuma Koloni, nangona unobangela ukuzibulala emva kokubulala abantwana bakhe ungekaziwa. Usapho lurhanela kuba isizathu kukuba namatyala amaninzi. Kuthe nkcuwe kule lali yaseTholeni emva kwesithwakumbe sokubhaqwa kukabongeka neentsana zakhe ezintathu sele zibanda kwenye izindlu ekhayeni labo. Amalungiselelo omngcwabo sele kwinqanaba lokugqibela ngokutsho kosapho. Hayi, urhulumente uyasukuma kangangaba uwathumela amanzi apha nalidanga apha phambi kwethu ligcwele. Nangoku bekufike igosa likarhulumente apha lisithi lizofaka isandla. Umakazi kamfi ubongeka uthi akwaba ebekhuphe owakhe umphefumlo kuphela, hayi nowabantwana abasajonge lukhulu ebomini. Sibhlungu. Uyabona noba nindibuza le mibuzo ndibhlungu. Intena ke kuba nisemsebenzini wenu. Undenzakalisile ubongeka. Kangaba ndide ndathetha into erongo. Ndathi ubongeka uthena ngakhange azibulale yedwa, ashiye abantwana at least. Nansi indlu abafunyenwe bedunduluze kuyo umama nabantwana bakhe. Ngoku kuhleli abazili abasemlindweni wokubabeka kwikhaya labo lokugqibela. Abaququzeleli abaphuma kumasipala waseMnquma bathi inkonzo ekhapha ubongeka nabantwana bakhe abathathu izawuqhutyelwa kweli khaya ngomhla we-13 ku-August. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, Tinguntsiki Noyiya eTholeni eGcuwa eMpuma Koloni. Sisaqhuba iinzame zokuphelisa uqhankqalazo lwe-Santaco eKapa kwiphondo lasentshona Koloni. Urhulumente wephondo kanokazwelonke babambe intlanganiso nalo mbutho sewabeka etafuleni izisombululo ezinokuphelisa luqhankqalazo nolushiye uninzi lwabakhweli lungenazinto zakukhwela. Namhlanje urhulumente wephondo lasentshona Koloni uthethe nonondaba ngoqhankqalazo lwe-Santaco. Uthi iSantaco icele ithuba ukuba iqwalaselise imiba abayithethayo etafuleni malunga nemiba abangaboni ngasonye ngayo. Urhulumente wephondo ukwamemelela ukuba luphele uqhankqalazo. We really sincerely hope that Santaco will now be mature, accept a reasonable proposal and end the strike in the interests of getting back to some normalcy in the city and province. Ukanti ingcali zezopolitiko zithi impembelelo yezopolitiko ayinokukhatyelwa ngaphandle kushishino lweeteksi. What we cannot run away from, and the ANC government has been avoiding this problem for the longest time, is that the taxi industry was inaugurated in South Africa in 1988 by F.W. de Klerk. It was released to us as a highly politicized industry, unregulated, totally unregulated until today. Kusenjalo kukhangeleka ngathi icekwa lilele neSantaco ngokuphathelene nokuqosheliso kwesivumelwano esiza kuphelisa le ntsindabadala. Kanti ke abantu baphefumle kwinqaku lethu langaphambili lomama ofunyenwe eswelekile nabantwana bakhe kwilali yaseTholeni kufuphi naseGcuwa eMpuma Koloni. Esokuqala esikwehla zininzi zisehla kulalali. Noko urhulumente weli makame ngenyawo ngokuqinisekileyo mama benoba yindlala le imbangela uba enze into ebuhlungu lahlobeliyana. Nokulamba uyabona ubana akanayo indlela angenza ngayo uba makazikhuphe endlaleni. Ndicinga into yoba mna emva ngokubabulala abantwana umama kungaphangeli kungabi nanto kukusokola
nokuxinezelelo ngokwasengqondweni nasemphefumlweni. Ukuzibulala akusiso isisombululo, ngakumbi ubulala imiphefumlo engenatyala. Ngakuse uyazi ukuba ujongene nemeko enzima kuzodlula. Abantu bakuthi ke banokuhlekisa ngengxaki zabantu endali babancede umuntu ade acinge ukuzibulala. Abantu mabahlukane nokuba umuntu xa eza nengxaki bathule. Ingcindezi esiphila ngaphansi kwayo singabantu inzima kakhulu, nokwenza kube nzima ukukhuluma nabantu, ucabanga ukuthi abantu bazokuhleka, abantu bazokhuluma lokhu nalokhu ngenxa yakho. Uzalani Kadosini Ncanda uthi buhlungu umsasazi lento uxinzelelo lengqondo esiphila phansi kwalo ngenxa yongakwazi umelana namaxabiso okuphila kudinga ba uluntu lolulekwe ngokwasengqondweni nasemphefumlweni utshe kuchikitsha eCardcop. Ugama oluswazi uthi kubalekile nokusheshe usukume uma unenkinga kunokuba uthathe umphefumlo ongenacala. Abantwana banelungelo lokuphila. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzise le nombolo ka WhatsApp nengu 0716702548. Iqela le-ANC likwiphulo lokuzinuka amakhwapha nanjengoko liqela kulindeleke ukuba liphehlelele ngokusesikweni inkqubo yokuphonononga inkqubela phambili yalo yomqulu wezithembiso wonyulo lwango-2019. Mongameli weliqela umnumzana Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba axelela bemibeli ingakumbi abaxhasi be-ANC ngendima elithe layidlala eliqela ngokubhekiselele kumqulu wezithembiso walo wango-2019 kumsitho zakubanjelwa kwibala lase-Orlando ngomhla wesibini kuSeptemba. Amaqela ezopolitiko sele eqalile ukuhambela phezulu exela usibhutsu ngelilungiselela unyulo likazwelonke lonyaka ozayo. Iqela eliqhuzula imikhala kweli ANC likwiphulo lokuzinuka amakhwapha nokuphonononga indlela elithe laqhuba ngayo sukela emva konyulo lwango-2019 nalapho lalithembise ngezulu nomhlaba. The President, on behalf of the National Executive Committee, will give a detailed account about how far we have gone in relation to what we characterize as the period of a cusp of hope and renewal, and the commitment we have made to our people in terms of what we said we will do and what has happened thus far. Lokambalula uthi aliqela lifuna ukophula izikeyi liphumelele ngesininzi kunyulo lonyaka ozayo. We are not working towards 2024 for a coalition government. We are going to our people for an outright decisive majority. Ukanti i-ANC ithi bonke abachaphazelekayo mabeze nesisombululo ngokukhawuleza kuqhankqalazo olugqubayo lonoteksi kwiphondo laseNtshona Koloni. We have been raising with Santaco that your demands are legit, but do not ban your own people. Ban them in buses. The legitimacy of your decisions and your moral high ground is undermined by erratic activities. Lokambalula uthi eliphulo lokuzinuka amakhwapha liza kuqhuba kuwo onke amaphondo kwilinge lokulungiselela unyulo likazwelonke lonyaka ozayo. Babalelwa kumakhulu asibhozo anamashumi abantu ababanjiweyo namhlanje kuqoqo lamapolisa ngaphansi kwephulo i-Operation Shanela eFlorida kwintshona Gauteng. Amashumi 5 kwababanjiweyo bayanyaniswa nokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. Kubanjwe abantu abangama-50 abayanyaniswa nokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni eFlorida kwintshona Gauteng. Amagosa asebenza ngaphansi kwephulo i-Operation Shanela aqoqe iindawo eziliqela ekurhanelwa ukuba ngamakhaya kwaneendawo zokusebenza zamazamazama. Illegal mining, it requires the whole of government approach. All of us, hands on deck, we need to work together. Each and every department, they must do their part, and the public and the mine houses, they must also do their part. The citizens here, they must stop aiding and abetting undocumented persons, because if you see this operation, it takes place in somebody else's yard. So they are accommodating these people in that particular space. Amapolisa akwabhaqe ukuba indawo yogobityholo iJerusalem lithafa lamazamazama. The so-called headquarters of the Zamazamas, it is situated here in Florida. So you can see that
They are having a main operational area, and then they have also the pockets of operational areas, including that the area where we were in the middle of nowhere. You could see that these people, they are comfortable, they do their operation undeterred, and they are not being disturbed. Ukanti inani labantu ababanjiweyo koluqoqo kuphathelene nolwaphulo-mthetho kweliphondo laseGauteng nakwilizwe liphela bathe kratya ku-800. Iyaqala kulempelaveki siya kuyo ngomgqibelo imidlalo ye-quarter finals endebe ye-MTN 8. Namhlanje kuvezwe ngokusesikweni indebe entsha yale tumente kwaye abaqeqeshi nabadlali balamaqela asibhozo bathi abasakwazi ukulinda. Ivezwe ngokusesikweni namhlanje indebe entsha ye-MTN 8 emva kokuba leyo ibikho ngaphambili ihleli into engaphaya kwiminyaka elishumi. Amasabeko elangeni ke umphokoqo unexhala iyaqala le midlalo yale ndebe kulempelaveki ukanti owona mdlalo ujongwe ngabomvu ngulowo uphakathi kweMamelodi Sundowns neMoroka Swallows. The Mamelodi Sundowns setup is very matured, highly competitive, and poses a threat not only in the country but in the continent. So we need to be aware of that and accept that as a challenge that we have to face. We have to do it. I think the players understand the responsibility that's at the helm. Ours is just to make sure that the team is always competitive, always strong, and prepared for every single match. And we've got a difficult one against Morocco Swallows. I-Kaizer Chiefs nethwaxwa imbalela yendebe iza kuvana amandla ne-Cape Town City kwaye amakhosi athi ayifuna nasebumnyameni le ndebe MTN 8. We are looking forward to give our all in the next coming games to get to the final and win in the final. Cup competition is very much different to a league competition. Oh yeah. You only get one opportunity at this and then you're knocked out, you know, so important for us to show on the day, but it's against a big club, Kaizer Chiefs. You know the motivation and the morale is going to be there. Ukanti intshatsheli ezikhuselayo kule ndebe iOrlando Pirates ziza kuqubisana nesikhukhune United ngomgqibelo ngelixa iSuperSport United yona iza kuqubisana neStellenbosch FC ngecawa. Thabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Mandobeka sibini phaa kuba mqwathi edeskeni yendaba ndikubulise ke bukele wamapha ekhaya ndikwamkela kaloku koyam idesika yeMozulu mna igama lam ndikuthabile uMamvelase umamthembu wakwamakhaphela bethuna masijongeni ke nantsi kaloku iMozulu. Nalo kwiphondo phaya eMpuma Koloni emonto eziphunzana amalinda ngo-25 degrees okuconi kamandi nje yonke imini ngomso kusefana ke phofu naphaya eGqeberha ngamashumi-27. Hamba nambukelo wami ekhaya sijonge phaya kaloku eFree State eBloemfontein ngo-19 degrees ngamafuthi kwasekuseni ngomso bevuka phaya ngorhatya kwakhona futhi phaya eSasolburg ku-18 degrees naye usazolile. Imini yabo ngomso phaya eGauteng eJohannesburg ikhathwa nje li-16 kuxonke kamandi phaa bevuka ngomso futhi bangorhatya kwaphaya futhi eGauteng kwiindawo ezifana phaa koVereniging lishumi nje elikhatshwa sisithoba. Ukanti bona phaya ephondweni kwaZulu Natal eThekwini ngabashumi-21 kusaphole kamandi nje mbukelo wamapha ekhaya nasemini ngorhatya phaya kwakhona eMgungu Ndlovu ngabashumi-20 nje abe-5. Ukanti bona benje nje phaya ephondweni eLimpopo koophalaburwa neziphaluka ngama-22 ngamafu qabaqaba nje phaya ekuseni ngomso kanti emini kwakhona phaya ePulukwane nguye kaloku la 19 degrees. Ukanti bona benje nje phaya eMpumalanga eMbombela ngama-20 nje khatshwa sesasithathu samathonsi emvula phaya ekuseni ngomso phaya ke emini eSekhunda ku-18 degrees. Yona ke imeko yabo phaya kwelaphondo lase-Northwest eMahikeng ngabashumi-20 kuphela limathubandakanye impela kwakhona lezulu phaya ekuseni ngomso phaya ngokokuhamba kosuku phaya eRustenburg ku-19 degrees naye usasibekele yonke laa mini yangomso. Ukanti yona yenjenje kwimeko yabo phaya eNorthern Cape umzekelo phaya eKimberley ngama-21 ngamafu phaya qabaqaba nje imini yabo yonke ngomso naphaya ke kwakhona ko-Uppington ko-26 degrees. Ukanti phaya ke kwelaphondo laphaya eNtshona Koloni Kapa lodumo lishumi nje likhatshwa sisithoba lizolo kamandi ke mbukelo wamapha ekhaya phaya xa beqhubekeka phaya eGeorge ngemini ngomso ngama-20 nje ekhatshwa sisine. Kube ngako ke bethuna kweyam edesika yeMozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli.
ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.